Rimchaksoa na·simang sakantikon ia skanggipa koborona da na·simang niangenga. Ma·si ra·bo channel-ko da·alni tarik March-ni 19, 2024, Mongolbar sal sakantinan salam. An·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, Arunachal Pradesh-ode Chief Minister Conrad K Sangma darang NPP candidate-rangko chakatatjawa ba NPP-ni gita darangkoba seokjawa ia MP election-o chakatna gita, indiba uamang BJP party-na support ka·gen inenba sorkarina pargata. Koborrangko man·soani gitade, batanggipa salni bako Chief Minister Conrad K Sangmani da iano NPP-rangna aro BJP-rangna ba India gimikna pargatani gitade, re·baenggipa ia MP election, jean 2024-ni April 19 tariko ong·na gita singachim, ia election-ona Arunachal Pradesh-ode darang MP-koba chakatatjawa, batesa uamang BJP party-na support ka·gen, aro ia BJP party baksa NPP party sorkario NDA party apsan ong·ani a·selo ba NDA-o join ka·ani a·selo uamang mamung daken doltangko ia changde neng·nikaniko on·jawa aro doltang baksa contest ka·jawa, indiba support ka·enba BJP party-kon ruling ra·bapiltaina gita ba bilakpilataina gita uamang joton ka·gen. Iani a·selan uamang darangkon chakatatjawa aro fully 100% ong·en jakgitele uamang Arunachal Pradesh-ode support ka·na gita am·enga ine da·o Chief Minister Conrad K Sangma jinmana pargata. Apsan daken Mr. Himanta Biswa Sarma, da·o Chief Minister Conrad K Sangmani indita on·kange support ka·ako nikenba bilongen kusi ong·e iano pargatanikoba dakenga. Indakgipa on·kanggipa manderangko nikna bilongen komia. Aro Chief Minister Conrad K Sangmako indakpile mitela, ua NDA government-o dongenba NDA-na indakpile support ka·e ua an·tangni candidate-rangkon chakatatpilgija BJP-na support ka·enga inen ua namen kusi ong·e mitelataha aro BJP government-na rikpiltaigen aro seat ge 400 man·enba cheaniko dakgen. Aro apsan daken rule ka·enba Modi-jiba North East-na bilongen tangdoaniko ra·bagen inenba iano parakatanirangko dakenga. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor, ian Chief Minister Conrad K Sangma, da·o Meghalaya-na JJM fund-rangko sorkarini gita man·dapanirangko parakataniko dakenga. Maina sorkarini gita da·o batai dingtangmancha ia tangkarangko issue ka·dapaha, jekon manderangna chi watna gita jakkalna gita man·gen aro pipe-rangko sringtaina gita man·gen. Chief Minister-ni parakatani gitade, 785.15 crore-rangko Government of India ba Modi sorkari Meghalaya-na on·daptaiaha aro total-ko nia ong·ode, iano crore 1500 tangkarangko total ia bilside sorkari Meghalaya-na watataha. Aro mikkangchiba sorkari riktaia ong·ode, Meghalaya-na iana baten dakangkugen inenba iano nikna gita man·enga. JJM fund-rang jerangan chu·ongjahachim ba rikjahachim uarangba haida da·ode rikpiltainaba donga, maina tangkarang gital dake issue ong·arangko an·ching nikna gita man·enga. 786 crore tangkarang. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin aiao inmangipa kobor, jekon East Khasi Hills-niko man·enga, mande sakgni, jekon manderangko boli on·a ine dosrangko galengachim, uko police-rang re·angenba jokataha. Koborrangko man·soani gitade, da·o adita manderangan jan sak 300-ram gapgen inenba police-rang parakatengachim, uamang mande sakgniko rimaha, jeni bilsirangan saksanira bilsi 37 aro saksanira bilsi 21-an ong·kuenga. Public-rangni parakatani gitade, ia manderangara an·tangtango tangka bang·atna ba man·e cha·na gita joton ka·enba baitaba sak manderangni boliko mitena on·manaha aro mikkangchiba iarang boliko on·na gita joton ka·gen inenba ia manderang sakgni manderangko rimenba doke sate uamangko krongo kachape donaha, jekon na·simang noksao nikna gita man·enga. Police-rang ia koborko man·enba ta·raken ua biapona re·anga, je biapkon Mawtlong biap minga, jean Nongbisap minggipa biapni sepango ong·a. Aro ia manderang jerangan gipinko boli on·achim, iarangko jokatna gita police-rang ua biapona sokaha. East Khasi Hills Superintendent of Police, Shri Rituraj Ravini parakatani gitade, iano aditan manderang bang·a, sak 300-rang ong·a. Aro ua sakgni manderangko jokatna ramram kattade ong·ja. Mane manderang police-rangkoba dokna sotna am·a. Indiba, aditan mol·molani ja·mano ia manderangko ta·raken gario gatna gita man·enba ta·raken uamang Sohiong CHC-na katangchengaha ba gario re·angchengaha. Uni ja·mano Shillong Civil Hospital-ona ia mande sakgniko warata inenba koborango parakatenga. Police-rang case-rangkoba register ka·aha. Da·o iani ki·sango mai mancha ong·achim ba asol kattara maichim, ia mande sakgniara manderangko boli on·bibiama ma manderangni tol·e chanchichipesa dakgipa kam ong·ama, uko name dake sandirikitenba iamang jakku de·gen inenba parakata. Mane songni manderangba adita changon indakgipa ong·gija kam ka·giparangkode rimtelaia aro songni manderangko nienba aro ua biaprangchi re·angenba investigation ka·na gita nanggen ba singsandina gita nanggen. Baitasak manderangko boli on·ahaode baitasakko on·jok aro boli on·jaode maini a·selo songni manderangara boli on·a ine chanchichipe uamangko dokasara dake so·otna gita joton ka·a. Kakket koborrangko ja·mano an·ching iani bidingo man·anga ong·ode na·simangna parakatgen. An·ching minggipin koborona i·baskana. Gipin news-ona i·angna skang mingsa app-ko na·simangna ra·baaha, je app-ko kal·e na·simang salantin tangka kamaina gita man·gen, share ka·e, aro share ka·anioba iako kal·a ong·ode ua kal·gipanikoba na·simang ripengrangniko 30%-ko man·gen. Maika man·gen iano joljol mesokatna, angaba ia app-ko bilongen kal·a. Kal·ani process-rang adita dingtang dingtang dongadiba, joljol na·simangna ia video-ko ta·rake aganatna. Skang share maikai ka·a, share ka·nade share-ko stepo, iako share-ko stepojok, share-ko stepe successfully, ini namnade Facebook, WhatsApp, Instagram download ka·anikoba sesa man·gen, aro nagreba iano agent-ko stepa ong·ode na·simang ianoba nina gita man·gen, na·simang angade 38,000-na baten man·aha share ka·mangmange angni ripengrang kal·e. Kal·jaoba share ka·bo aro kamaibo. Da·ode minggipinara maikai deposit ka·gen. Deposit aro withdraw ka·naba skiatna. Shop-ko stepo, shop-ko stepani ja·mande iano 100-ko anga deposit ka·genok, 100 add chip-ko dakenok, add chip-ko dakani ja·mande ichini bak igenok. Deposit ka·ani ja·mano joljol tangka napja ong·ode UTR donga. UTR-chi i·baenbana uno UTR number-ko jeko man·genchim uko iano gapatbojok. Da·ode an·ching iano game kal·angna Dragon vs Tiger-ko bilongen namnika, Dragon vs Tiger-ko an·ching choose ka·genok aro open ka·genok. Ianoni na·simang jekoba basebo, jeko basia man·a ong·ode na·simangni luck donga ong·ode na·simang man·gen, indiba na·simangni kal·ao pangchake na·simang baitana kal·anga, gong 10 kal·angskagen, anga mesokengen. Na·simang joljol anga 50-ko iano bet ka·e mesokatna, Dragon-o bet ka·enga, man·a man·ja ma·sija. Iano man·jani a·selo anga 50 ka·a, da·o 50, 100 gong 10-ko anga iano bet ka·skangenok. 240-ko anga chapangskagen, 240. Da·ode anga man·angaha, apsan dake na·simangba 3X plan-ko jakkalode kal·angna gita man·gen. Indiba kal·e anga simsang kal·pachina, da·ode withdraw ka·genok, withdraw-ko stepojok, withdraw-ko stepani ja·manode iano na·simang nikenga 2150. Iano na·simang an·tangni bank account-ko add ka·bo stepojok, stepani ja·mano an·tangni bank details-rangko iano gapatbo, gapatani ja·manode iano save ka·bojok. Uni ja·manoba na·simang UPI-koba iano gapatna gita man·gen. An·tangna baitachim iano 2157. Iako anga withdraw ka·genok, withdraw ong·enok. Indiba anga bind ka·ani a·selo iano ong·jaha. Da·ode maikai iano bind ka·gen, iano maikai bind ka·gen, iaba altua bind ka·chim na·simangna tangka napgen. Na·simang iano guest ingipa donga, guest-ko stepojok, guest-o stepani ja·manode an·tangni phone number-ko iano bind ka·e ra·chengbo. Bind ka·e ra·aosa na·simang register asol ong·enok. Uni ja·manosa game-rangko kal·angskabojok. Koborrangko an·ching nipiltaengaha, kal·engon chake aro an·tangni daito kal·pachina, an·tangni risk-o kal·pachina. Minggipin kobor, Penti gang-rang batanggipa Sonibarni walni somoio 7,80,000 tangkarangko skul ge·saniko cha·wangaha ba loot ka·angaha, jekon police-rang da·ona kingking rimna man·kuja. Koborrangko man·sani gitade, ia Penti gang-rangara Hyderabad-o World One School minggipa biaponiko ba skulniko 7,80,000 tangkarangko cha·wangaha, jekon an·ching video-o nikna gita man·enga ba na·simangna video-ko mesokatenga. వీడు తలపెట్టింది. గాగుల్స్, గాగుల్స్ పెట్టింది. Video-o namen nikna gita man·enga. Iano mamungko gangijagipa kali penti mangmangko gana aro mikkango mask ganachim. Iano penti mask gang ba penti gang manderang ia skul ning·achina re·baa aro counter ba principal-ni room-china napenba 7,85,000 tangkarangko cha·wangna gita man·aha. Mayapur police-rang iani bidingo da·o changianiko dakenga. Mane skulni gita police-rangnaba ia report sokanga aro CCTV footage-koba uamang jinmana mesokataha. Mikkangchi ia Penti gang-ko rimna man·a man·jawama iani bidingode ma·sina gita man·kuja, indiba police-rang uamangni man·a dipet joton ka·gen aro rimna man·a ong·ora bilongen nambea inenba jinmana parakatenba koborrangona dontongata. An·ching minggipin koborona re·baskana. Minggipin kobor, iano me·chikma saksa dokanko etrokpaengachim aro etrokmitingon tang·gitikan merong bosta uni be·enni kosako ba uko ga·akjetaha. Uni ja·mano mai ong·a, da·ona kingking ma·sina gitan man·kuja. Koborrangko man·soani gitade, ia a·selara Maharashtra-o ge·sa dokan dal·gipa donga, jean merong ba galamal dokan donga, jean merong, chini aro uatakgipa bosturangkon palpaengachim. Andiken ua biapo ua kam ka·gipa ong·a aro sapa ka·e ba etroke dongpaengachim. Indiba tang·gitikan ia merongni bosta uni be·eno ga·akjetaha aro ga·akjetani ja·manode ua mai ong·a darangan aganna gita man·jaha. Da·o local-rangni parakatani gitade, ua me·chikmani kosako merong bag-rang ga·akjetani ja·manode, uko ta·raken sepangbatgipa hospital-ona rimanga. Indiba ma·sina gita man·kuja baitana kingking ua sa·dikanirangko man·a, ua be·enni grengrang be·ama be·jama. Maina adita ritcha ba ton-ni kg uni kosako ga·akdapa. Uno donggipa manderang ta·raken uko dakchakna gita merong bag-rangko unoni jisataha aro uko hospital-china rimanga. Da·o uan ong·bokkuenga aro mamungkon ma·sina gita man·kuja inenba jinmana parakatenga. Indakgipa a·selrang je somoioba ba je maksaba ong·na gita man·aia, darangan agansona gitaba man·paja. An·chingni koborde iano matchota, nisoenggipa sakantikon mitela. Indakgipa koborrangko na·simangna salanti on·baenga, na·simang namnika ong·ode ripengskarangna video-rangko share ka·atpachina. Koborrangko dontongatna, A·chik a·song tangbangchina.